un viejo matrimonio era tan pobre que con gran frecuencia no tenía ni un mendrugo de pan que llevarse a la boca. Un día se fueron al bosque a recoger bellotas y traerlas a casa para tener con qué satisfacer su hambre. Mientras comían, a la anciana se le cayó una bellota a la cueva de la cabaña. La bellota germinó y poco tiempo después asomaba una ramita por entre las tablas del suelo. La mujer lo notó y dijo a su marido: «Oye, es menester que quites una tabla del piso para que la encina pueda seguir creciendo y, cuando sea grande, tengamos bellotas en casa sin necesidad de ir a buscarlas al bosque». El anciano hizo un agujero en las tablas del suelo y el árbol siguió creciendo rápidamente hasta que llegó al techo. Entonces el viejo quitó el tejado y la encina siguió creciendo hasta que llegó al mismísimo cielo. Habiéndose acabado las bellotas que habían traído del bosque, el anciano cogió un saco y empezó a subir por la encina. Tanto subió que al fin se encontró en el cielo. Llevaba ya un rato paseándose por allí cuando percibió un gallito de cresta de oro, al lado del cual se hallaban unas pequeñas muelas de molino. Sin pararse a pensar más, el anciano cogió el gallo y las muelas y bajó por la encina a su cabaña. Una vez allí, dijo a su mujer: «Oye, mi vieja, ¿qué podríamos comer?» «Espera», le contestó ésta, «voy a ver cómo trabajan estas muelas». Las cogió y se puso a hacer como que molía, y en el acto empezaron a salir flanes y pasteles en tal abundancia que no tenía tiempo de recogerlos. Los ancianos se pusieron muy contentos y cenaron suculentamente. Un día pasaba por allí un noble y entró en la cabaña. «Buenos viejos, ¿no podrían darme algo de comer?» «¿Qué quieres que te demos? ¿Quieres flanes y pasteles?», le dijo la anciana, y tomando las muelas se puso a moler, y enseguida salieron en montón flanes y pastelillos. El noble los comió y propuso a la mujer: «Véndeme, abuelita, las muelas». «No», le contestó ésta, «eso no puede ser». Entonces el noble, envidioso del bien ajeno, le robó las muelas y se marchó. Apenas los ancianos notaron el robo, se entristecieron mucho y empezaron a lamentarse. «Esperen», les dijo el gallito de cresta de oro, «volaré tras él y lo alcanzaré». Echó a volar, llegó al palacio del noble, se sentó encima de la puerta y cantó desde allí: «¡Kikiriki! Señor, señor, devuélvenos las muelas de oro que nos robaste». En cuanto oyó el noble el canto del gallo, ordenó a sus servidores: «Muchachos, cojan ese gallo y tírenlo al pozo». Los criados cogieron al gallito y lo echaron al pozo. Dentro de éste se le oyó decir: «Pico, pico, bebe agua». Y poco a poco se bebió toda el agua del pozo. Enseguida voló otra vez al palacio del noble, se posó en el balcón y empezó a cantar: «¡Kikiriki! Señor, señor, devuélvenos las muelas de oro que nos robaste». El noble, enfadado, ordenó al cocinero que metiese el gallo en el horno. Cogieron al gallito y lo echaron al horno encendido, pero una vez allí empezó a decir:
Pico, pico, vierte agua. Y con el agua que vertió apagó toda la lumbre del horno. Otra vez echó a volar. Entró en el palacio del noble y cantó por tercera vez. ¡Kikiriki! Señor, señor, devuélvenos las muelas de oro que nos robaste. En aquel momento se encontraba el noble celebrando una fiesta con sus amigos, y éstos, al oír lo que cantaba el gallo, se precipitaron asustados fuera de la casa. El noble corrió tras ellos para tranquilizarlos y hacerlos volver, y el gallito de cresta de oro, aprovechando este momento en que quedó solo, cogió las muelas y se fue volando con ellas a la cabaña del anciano matrimonio, que se puso contentísimo y vivió en adelante muy feliz, sin que, gracias a las muelas, le faltase nunca qué comer.